Hello everyone. Good morning or good afternoon or even good evening. So today we're going to discuss about strategy 14 up to 12, especially in the structure and written expression of the TOEFL. So let's get started. Strategy number 14. It's called parallel structure with conjunction. As we know that conjunction is kata penghubung, and actually conjunction in English, there are many conjunction. Banyak sekali kata penghubung dalam bahasa Inggris, but in this case, in the strategy 14, is especially the conjunction with and, but, or. It means parallel structure. It means that strukturnya sebelum and dan setelahnya and itu harus sama strukturnya. Kemudian struktur sebelumnya but dan setelahnya but sama. Ini namanya parallel structure with conjunction. Example, he discussed the problem with the nurse and the doctor. Ada kata and di sini conjunctionnya, and we see that the nurse itu adalah noun, kata benda. If before and is the noun, so after and should be a noun. Kita lihat polanya. Kenapa di sini the nurse noun? Karena setelahnya with itu biasanya noun. Tidak mesti noun memang setelahnya with. Kadang ada juga pronoun kayak misalnya with him, with them. Nah, tapi kalau misalnya tidak pakai pronoun kayak with them, with her, berarti itu adalah menggunakan noun, maka with the nurse. Jadi polanya nurse di sini sudah benar setelahnya with. Maka karena pola nurse ini sudah benar, maka setelahnya and juga harus mengikuti pola yang sama sebelum and. The nurse itu noun, maka setelahnya and menggunakan noun juga. Nurse, doctor. The nurse, the doctor. Okay? So the second example, the professor who was acknowledgeable and boring. Acknowledgeable, the same meaning as smart, informative, ya. Dan acknowledgeable itu masuknya adjective. Benar nggak susunannya setelahnya was kemudian adjective? Benar. Okay, adjective. So after that and, karena acknowledgeable-nya itu menggunakan adjective atau kata sifat, maka setelahnya and itu sama menggunakan adjective juga, yaitu boring. Okay, so that's the second. And then the last example, you can do the work because you want to do it or have to do it. Ada or di sini, or. So before or, susunannya adalah subject, ada you, okay. Kemudian want to do it, want itu predicate yang diikuti oleh to infinitive, to do, ya. To yang setelahnya verb, ya namanya to infinitive. Jadi subject, predicate, to infinitive, kemudian object. Maka susunannya setelah or juga sama. Karena di sini yang mengerjakan masih satu orang, you, okay? So you just need to add some. Susunannya harus sama. Have itu menggantikan posisi predikat sama dengan want. Kemudian to do itu to infinitive sama dengan to do di sini. Kemudian ada it sebagai objek. Okay? So before and after conjunction must be the same structure. Itu intinya. Example in question. Contoh dalam soal TOEFL. The evening dress was beauty and expensive. Gaun malam itu beauty.
What is the meaning beauty? Cantik? No, cantik is beautiful. Kalau beauty apa? Kecantikan. And expensive. Mahal. Kalau gaun malam itu mahal. Cocok nggak? Cocok. Expensive di sini adjective. Karena yang benar adalah expensive, yaitu adjective, maka beauty-nya mengikuti polanya expensive. Expensive menggunakan adjective, maka sebelum N-nya mengikuti pola yang benar, yaitu harus menggunakan adjective. Berarti harusnya adalah beautiful. Gitu. Maka jawabannya yang harus dikoreksi adalah beauty. Harusnya beautiful. Second, the student reads each chapter, takes a lot of notes, and memorizes the material. The student subjeknya. Nah, studentnya mengerjakan apa? Membaca. Read each chapter. Membaca setiap babnya. Takes a lot of notes. Menuliskan banyak catatan atau mengambil banyak catatan. Siapa yang mengambil banyak catatan? Tetap the student, yang mengerjakan masih satu orang. Kemudian ada N, di sini conjunction-nya. Memorize the material. Apa artinya memory? Memory, kenangan. Ya, kenangan the material, kenangan materi. No, kita lihat reads di sini. Verb, kata kerja. Takes di sini kata kerja. Kemudian ada N, maka polanya setelah N juga sama sebelum N. Karena di sini ada reads verb, takes verb, habisnya N harusnya verb. Jadi bukan memory, tapi memorize, artinya menghafal. Kalau memorize itu kata benda, noun. Maka yang perlu dibetulkan adalah memorize. Harusnya memorize. Tulisannya memorize. Ya, so it's different. Memorize and memorize different. Kalau memorize kata benda, kalau memorize kata kerja, verb. Oke? Okay? Yeah, I hope that's understandable. So, 15 strategy. Masih menyangkut tentang parallel structure, but it's different kind of conjunction. Nah, kalau conjunction yang di sini itu ada pairs, ada pasangannya. Oke, okay? Pairs of conjunction. Seperti both, pasangannya dengan and, either, pasangannya dengan or, neither, pasangannya dengan nor, not only, but also, pasangannya dengan but also. Nah, biasanya kalau yang pair of conjunction seperti ini, strukturnya juga sama antara sebelum both, sebelumnya both, setelahnya both, dan setelahnya and. Setelahnya either, setelahnya either, dan setelahnya or, itu strukturnya sama. Example, the lecture was both informative and enjoyable. Ada kata both, ada enjoyable, ada and. Setelahnya both ada informative, bentuknya adjektif. Setelahnya and, enjoyable, itu juga adjektif. Nah, the second example, either the history exam, either itu American ya, kalau British you can pronounce either. Either the history exam or the physics exam is on Tuesday. Setelahnya either atau setelahnya either itu the history exam. Ujian sejarah. So what kind of word is this? It is noun. Kata benda, ujian, kata benda. Maka setelahnya juga sama-sama kata benda. The physics exam. Ujian sejarah dan ujian fisika. So this is noun, and setelahnya or juga noun. Okay. So you don't care about other things karena fokusnya adalah parallel structure with several pairs of conjunction. Next example, the missing papers are neither on his desk nor in the file. Ada kata neither or neither on his desk, di atas his desk. Ini ada noun. Noun phrase. Ada noun phrase. Ya, ada noun phrase. Karena di sini ada on preposition, kemudian his days,
Itu jadi phrasal noun phrase-nya. Okay. So proportional phrase on his days, prepositional phrase karena di sini ada preposisi. Nah, setelahnya nor juga ada in, itu preposisi. In the file itu juga prepositional phrase. Okay, so neither on his days, setelahnya ada prepositional phrase, setelahnya juga ada prepositional phrase. Next example, he visited not only his cousin but also his grandmother. His cousin itu noun phrase, kemudian his grandmother noun phrase juga sama. Okay, so let's do the exercise. At least just a glance of exercise that we can do. And you can do all the exercise with quiz in Equalia, but I just want to give you the example about one or maybe two numbers. So let's see number 1. Ballpoint pens are less versatile but more population than fountain pens. Karena tadi polanya adalah parallel structure with conjunction. Baik itu conjunctionnya in, or, okay, atau pair of conjunction. Maka kita fokusnya jadi conjunctionnya yang mana? But. Ada but di sini, okay. Sebelumnya but ada less versatile. Less versatile ada less versatile ini maksudnya adjective. Benar nggak kalau versatile adjective? Karena di sini tidak ada garis bawahnya, berarti itu dihitungnya benar. Ini versatile itu adjective. Maka setelahnya but itu adalah adjective. More hanya kata tambahan, nggak usah dipikirin. Population. Population adjective bukan? No, populasi kata benda harusnya adalah popular supaya menjadi adjektif juga. Maka jawabannya adalah C. Karena yang dicari salahnya kalau soal seperti ini ya. Okay, so let's move number 2. Riddles vary greatly in both grammatical and phonology form. Nah, kita cari dulu conjunction yang mana ada N di sini. Setelahnya, sebelumnya N ada grammatical, itu juga adjektif. Kenapa grammatical apa grammar? Grammatical, grammar sama grammatical beda ya. Kalau grammar itu noun-nya, grammatical itu adjektifnya. Karena di sini nggak ada garis bawahnya, maka ini dihitung benar grammatical adjektif, maka setelahnya adalah harus adjektif. Fonologi, adjektif bukan. Form itu bentuk. Kalau fonologi, ya fonologi. Jadi yang benar adalah ini ya, berarti A, B, C, D. Berarti jawabannya adalah C. Fonologi harusnya phonological form. Karena di sininya grammatical, setelahnya phonological, sama-sama adjective. Itu jawabannya. So that's the example. Maybe that's all for strategy 14 and 15. And we can continue the next strategy in the next video. Thank you so much. Bye.